Alors, cher ami, vous allez le constater, ça fait un moment que cette plateforme ne fonctionne plus. Mais à travers un VPN, vous pouvez facilement vous connecter. Donc, vous allez juste sur Google Play Store, vous téléchargez un VPN, n'importe quel VPN vous téléchargez et vous vous connectez sur le VPN. Dès que vous vous connectez sur le VPN, vous revenez maintenant sur la plateforme et vous allez voir que ça va à nouveau fonctionner. C'est ce que moi je viens de faire. Je viens de me connecter avec un VPN. Maintenant, je vais essayer d'effectuer un retrait. Donc là, avant ça, vous voyez, ça ce sont les derniers retraits que les gens ont déjà effectués sur la plateforme. Donc je suppose que la plateforme fonctionne toujours. Donc là, je vais effectuer un retrait. Je vais maintenant cliquer sur l'option retirer mes fonds afin de voir si de mon côté aussi ça va passer. Parce que moi aussi, je n'arrivais vraiment pas à me connecter sur la plateforme. Donc ça, c'est les derniers retraits que j'ai déjà effectués sur la plateforme. La dernière fois que j'ai effectué le retrait, c'était le 16 juillet. Donc là, nous sommes en août. Je vais effectuer mon premier retrait du mois de août pour voir si ça va toujours fonctionner avec le VPN. Donc à la première case, je dois mettre mon adresse de portefeuille payeur. À la deuxième case, je mets mon adresse email. Et à la troisième case, je mets le nombre que je vais retirer. Ensuite, je vais cliquer ici sur demander un paiement. Et là, vous pouvez le constater, la demande de mon retrait a été acceptée. À présent, je vais juste patienter que l'argent puisse arriver dans mon portefeuille. Donc, j'ai retiré un total de 31 dollars. Donc là, je vais maintenant patienter. Et vous allez voir que je viens déjà de recevoir l'argent. Voici les 32 dollars que je viens de recevoir. Donc la plateforme paye toujours et ça fonctionne. Comme je vous l'ai dit, utilisez un VPN et vous allez voir la plateforme va toujours fonctionner. Et pour ceux qui disent comment obtenir les cristaux, j'avais déjà fait une vidéo où j'ai expliqué comment obtenir les cristaux. Ok? Donc une fois de plus, allez juste télécharger le VPN. De mon côté, c'est AlloVPN que j'utilise. Vraiment, c'est un VPN qui me permet de me connecter sur le site sans problème. En tout cas, vraiment sans problème. Donc, à la prochaine.